wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, sslam Rebbi d ameqqran fell-awen anda ma tellam, akken ma tellam. Argaz, tameṭṭut, aqcic, taqcict, di Lezzayer neɣ berra ɣef tmurt n Lezzayer. Merḥba yes-wen ar nnuba-nneɣ n wass-agi, nnuba n tedyant, anda ass-agi nextar-d yiwen, f acu ara d-nehder, quoi, un sujet. Le sujet-agi-nneɣ n wass-agi, ad nehder ɣef tmurt n Lezzayer, ad nehder ɣef lxir i tesɛa tmurt n Lezzayer, sani yettruḥu. Ad nehder ɣef Sellal i d-yennan ass n lexmis-agi i iɛeddan, yenna-k belli lxir n Lezzayer ad yettwafreq gar Iǧazayriyen s lḥeqq, s lɛedl. Nekni ass-agi nebɣa ad nẓer lxir-agi n Lezzayer anda i iruḥ. Lxir-agi n Lezzayer amek i yettwafreq. Imi neẓra nekni bac akkenni Lezzayer ad terfed iman-is, ilaq l'économie-ines ad yili d l'économie i iǧehden. Nekni ass-agi, tamurt n Lezzayer tebna ɣef tedrimt i d-ittasen si lpitrul. L'économie n Lezzayer yemmut. Lukan ad iḥbes lpitrul, Lezzayer ad truḥ deg-sent. Waṭas imusnawen i d-ihedren ɣef wannect-agi. Gar-asen ameqqran n la Banque Centrale i d-ihedren, yenna-k belli ilaq ad terrem di lbal-nwen belli amek akkagi i tleḥḥu ddewla n Lezzayer ur issufuɣ ara. Abrid-agi-ines ilaq ad d-tɛawed ad twali abrid nniḍen ara tt-issufɣen. Imi tadrimt ur txuṣṣ ara, walakin rrwaḥ ttruḥun ẓelmeḍ yeffus, ur neẓri amek. Ass-agi Sellal, neɣ ass n lexmis i iɛeddan, Sellal ihder-d, yenna-k kter n 60 melyar n ddular ad ten-tessers tmurt n Lezzayer i wakken ad tɛawen les produits à large consommation, am zzit, sskeṛ, lqahwa, leḥwayeǧ-agi ad ten-tesrusu i wakken-nni ad d-asen rxisit ɣef uceɛbi neɣ ɣef uǧazayri. Walakin llan kra imusnawen nnan-d annect-agi, wakka ara yestafden seg-s, ad yestafed seg-s win ur nesɛi ara, d win akken i yesɛan akked la contrebande. Xaṭer cimi teḍram aṭas n wid i yettawin sselɛa si tmurt-nneɣ u ssufuɣen-tt berra tmurt anda ara tt-zzenzen. Llan imusnawen i d-innan 60 melyar-agi, lukan ad ten-tessers ddula bac ad tebnu liqtiṣad-ines, bac ad tebnu l'économie-ines, anda agdud azzayri ad yaf iman-is, ad yaf lxedma, ad izmir ad ixdem, u ad izmir ad d-isbeggen belli Lezzayer tezmer, Lezzayer tesɛa irgazen, tesɛa tilawin. Nnan-d, au lieu ad isrusu idrimen-agi anda ur nlaq ara, ad ten-id-sers di l'économie. Nekni ad nettwali belli azabu n Lezzayer, kul mi ara d-ikker cceɛb di temnaḍt, deg yiwet temnaḍt, timnaḍin n Lezzayer, illa wa s-issusem neɣ ad s-yefk adrim bac akkenni ad issusem. La politique-agi d-iwwi uzabu n tmurt, la politique ur nesɛi ara un programme. C'est une politique de bricolage. Yeɛni yettmuqul kan amek ara yesɛeddi talwit. Di lweqt anda imeqqranen di lḥukm, imeqqranen di lɛesker, imeqqranen les hommes d'affaires, wwin yakk rrbeḥ n Lezzayer. U tiftatin i d-iqqimen, i t-id-ttrusun i ugdud azzayri. Ass-agi, nebɣa ad d-nini belli si 1991, Butefliqa ur yebni yiwet n lluzin di tmurt-nneɣ. Si 1991, ur nezmir ara ad nečč seg wayen ara d-tefk tmurt-nneɣ. Si 1991, ttbiṭarat-nneɣ uɣalen mačči d ttbiṭarat. Ulac ddwa, ulac imekwan, ulac ṭṭebba. Si 91 ar ass-a d wussan, lakul-nneɣ sima sima tettuɣal ar deffir. Ass-agi nebɣa ad nehder akked-wen, newwi-d kra inebgawen ad ilin akked-neɣ, ncallah. Wa neɛreḍ ad nesburez akked-sen nnuba n wass-agi. Am wakken daɣen yella akked-i di lstudyu gma-tneɣ Yasin, netta daɣen-nni ad iyi-d-iɛawnen di nnuba-nneɣ n wass-agi. Di tazwara, ad s-iniɣ i Yasin, mreḥba yes-k, ɛeslama-inek a Yasin. Azul fell-ak a gma-tneɣ Ḥamid, azul ɣef yimsebliden merra. Yasin, tamurt n Lezzayer d tamurt i neẓra, meqqret di l'Afrique, d tamurt i yesɛan, Rebbi ur tt-iǧǧi ara s lxir, yefka-yas-d lxir, yefka-yas-d amdan, yeɛni nesɛa la jeunesse, ilmeẓyen i yellan di tmurt-nneɣ, nesɛa aṭas n yilmeẓyen di tmurt-nneɣ. Walakin ma twaliḍ ɣer liḥala amek ɛicen ilmeẓyen-agi, neɣ twaliḍ ɣer liḥala amek ɛicen Iǧazayriyen, ad s-tiniḍ Lezzayer d yiwet si tmura ur nesɛi lqiḥ, d yiwet si tmura, yeɛni, ur s-d-yefka ara Rebbi di lerẓaq-ines. D acu ara d-tiniḍ di 60 melyar f ay d-ihder Sellal, inna-k belli ad t-sserseɣ bac ad ɛawneɣ yis-sen lmawad-agi, yeɛni, i setten les Algériens s lketra? Tazwara, a gma-tneɣ Ḥamid, ad nezwar kan, yeɛni, ad nesmekti, ad nexdem, yeɛni, un petit rappel ɣef tmurt-nneɣ. Yeɛni, tamurt n Lezzayer d tamurt meqqren mliḥ, mliḥ, yeɛni, la surface-ines 2,5 millions de kilomètres carrés, yeɛni, lḥaǧa meqqren, meqqren, l'un des plus grands pays deg winat i l'Afrique. Tesɛa une croissance d'habitants, yeɛni, de 3% chaque année. Yeɛni, c'est un point très important, ilaq amdan ad t-yeṭṭef en considération, yeɛni, mi ara d-nehder ɣef l'économie n tmurt. Donc, en 2014, attan nesɛa, yeɛni, 38,7 millions d'habitants di tmurt n Lezzayer. Tagi en janvier 2014 i d-fkan les statistiques-agi. Donc, 3% chaque année. En 2020, telḥeq ar 42 millions d'habitants. En 2030, telḥeq ar 52. Donc, annect-agi, a gma-tneɣ Ḥamid, mi ara tmuqleḍ, donc, tamurt ilaq-as une économie teǧhed mliḥ, mliḥ, yeɛni, pour satisfaire la population-agi, bac ad tizmir i ccɛeb-is, quoi. Exactement. Daɣen lḥaǧa yelhan di tmurt-nneɣ, Lezzayer, il est considéré quatrième exportateur mondial. Tklasa, yeɛni, tklasa di le monde, quatrième exportateur. Donc, d lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ. 60% les recettes n tmurt ttasent-d si lpétrole. Yeɛni 60% le budget n tmurt n Lezzayer. Tura yerna ad yi-tsemḥeḍ, Yasin, mais yerna tura, yella 60%, mais tura han yerna armi tura qrib 100%, atan ar 98%, winna tismis, n wayen i d-ikeččmen ar tmurt si lpétrole, yeɛni. D ayen d lḥaǧa iqesḥen, d lḥaǧa ur nelha ara i tmurt, imi d tamurt i yeṭṭfen iman-is, tessers iman-is ɣef lbaril-nni n lpétrole, ur tettmuqul ara, yeɛni leǧwayeh nniḍen anda ara tinvesti, anda ara tessers tadrimt-ines, bac akkenni ad tessɛic ayen at l'économie n tmurt-nneɣ. Yasin, ad d-uɣaleɣ ɣur-k a gma, semmeḥ-iyi. Ahan yella akked-neɣ gma-tneɣ Lexḍer Ameqqran. Ad s-iniɣ di tazwara, merḥba yes-k, lɛeslama-inek a Si Lexḍer. Amselxir fell-awen, azul fell-awen. Ɛeslama-inek. Si Lexḍer, nella ad nhedder ɣef Lezzayer, ad nhedder ɣef tamurt n Lezzayer, d tameqqrant di la superficie, tesɛa ilmeẓyen, ma ca Allah, yeɛni, acḥal i tesɛa. Les richesses, yefka-yas-d Rebbi, ur tt-iǧǧi ara. Ya nhedder ɣef Sellal, ass-nni n lexmis iɛeddan, yenna-k belli 60 milliards de dollars seront investis, yeɛni, ah nessersen bac akkenni pour la subvention des produits à large consommation, alors que les produits-agi à large consommation, a Si Lexḍer, ad yečč seg-sen win akken i yesɛan imelyaren, ad yečč seg-sen win akken ur yufi ara ddurus wacu ara d-yaɣ taxbizt. Ass-agi, Sellal yenna-d, makni ass-nni lexmis, makni i yelli lijtimaɛ, iftitaḥ lijtimaɛ, yenna-k belli les richesses du pays seront, yeɛni, distribuées équitablement. Nekk la question-inu neɣ ssu'al-inu, a Si Lexḍer, yadra dɣa d ṣṣeḥ les richesses du pays fkant-t neɣ wezzɛent-t équitablement? Azul fell-awen akken ma tellam, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-tefkam ass-agi amaṭṭaf-nwen, ula akken ad d-nini awal-nneɣ ɣef temsalt-agi yeɛnan akk Izzayriyen. Tenniḍ-tt-id, yeɛni, i l'introduction-inek, Tamurt n Lezzayer, ma ca Allah, tesɛa kullec, yefka-yi-d Rebbi kullec, beṣṣeḥ ur s-d-yefki ara Rebbi adabu i yettxemmimen ɣef tugdud-ines. Tamurt-nneɣ tesɛa akk lxir, beṣṣeḥ adabu-ines, kksen-ines tin ass-a madam ur yesɛi ara ccerɛiyya, yeɛmer i ixemmem ɣef udabu, yeɛmer i ixemmem ɣef, yeɛni i ixemmem ɣef ugdud-ines neɣ ɣef cceɛb-ines, i wakken iki ad iɛic deg lḥerma, ad iɛic i tlelli. D annect-agi, ma twaliḍ ayen akk deg wasmi ṭṭfen leḥkem, tamsalt n tdamsa tuɣal privatisée, tuɣal tamsalt i yeɛnan kan wid yeddawaren deg udabu-agi, lḥaciya-ines, wid yesfaden, akken qqaren, s la rente-agi n pétrole. Ma ara twaliḍ kan ussan-agi iɛeddan, asmi i xedmen la loi de finances 2015, yeɛni lqanun n tedrimt 2015, ma ara twaliḍ, iɛajab ya Rebbi, ma ara twaliḍ ttexmam n udabu-agi, ad twaliḍ belli ttexmam-ines mačči ɣef ugdud, mačči amek ara yexdem i ugdud-agi, amek ara, akken qqaren, ad s-igerrez tamɛict, ixemmem kan i wamek ara yexdem, ara yawi tadrimt i yellan, i wamek daɣen dik ara ireṣṣi iman-is i leḥkem-agi. Ma ara twaliḍ belli di lqanun n tedrimt-agi 2015, donc la loi de finances 2015, ad twaliḍ belli yefka, yexdem les impôts, par exemple, yexdem i widak i d-yettawin les importations, et en même temps, i lweqt-nni, la même chose ixdem-itt i wid, yeɛni, yesseqdacen i tmurt, wid ixeddmen, wid yesɛan luzinat. Annect-agi lkul ad d-yessenɛet belli adabu-agi yebɣa ad yerẓ tamurt-agi, ur yebɣi ara, yettḥewwis kan amek ara ibedd iman-is, amek ara yeqwu iman-is. Ad twaliḍ tadrimt anda i tettruḥu, tettruḥu kan, akken qqaren, leǧyub wid yesɛan, tettruḥu kan ar kra n tneɣlafin, anda sid ara yeṭṭef leḥkem-ines, ma ara twaliḍ taɣlaft, yeɛni, n ddaxel, taneɣlaft, yeɛni, n la défense nationale, akken qqaren taneɣlaft n lmujahidin, akken qqaren tadrimt n tmurt. Zemreɣ kan ad k-d-iniɣ, ma ara tettwaliḍ amek ass-agi tamurt, adabu-nneɣ ur yettxezzir ara ar zdat, il devient irresponsable, il n'a plus de conscience par rapport à ce peuple. Ass-agi adabu-agi yettxemmim kan i wass-a amek ara yerẓ iman-is. Ass-a azekka yeẓra, mi ara yettwali akk ayen i ɣ-d-iḍewren ass-agi i ddunit merra, akken qqaren l'alerte elle est allumée. Irkelli ddunit merra, la famille ɛeggḍen-d, imusnawen nnan-d, imesjernanen nnan-d, ikabaren nnan-d, iqeddacen n tsertit nnan-d, irkelli belli ass-a yewweḍ-d lawan i wakken iki, yeɛni, adabu-agi ad d-yaki cwiya, ad d-yuɣal ar leɛqel-is i wakken iki ad yexdem i tmurt-agi, ad yexdem i cceɛb-agi. Ɛla xaṭer ass-agi, ma yella d-nehder ɣef tdamsa, tamsalt-agi n l'économie, adabu-agi, il n'a aucune politique économique. Ass-agi, ulac tasertit n tdamsa i udabu-agi, d ayen i yessexdam kan, yessexdam kan i rrecwa, la corruption, yessexdam kan amek ara d-yaɣ, akken qqaren, talwit n tamatit, donc comment acheter la paix sociale, yessexdam kan amek, akken qqaren, ara yessečč widak yellan i t-id-iḍewren, beṣṣeḥ agdud, ccɛeb yeǧǧa-t d rrif. Nekkni neqqar-d lǧil ljadid akabar-nneɣ. Ass-agi yewweḍ-d lawan, il faut faire des révisions de bilan. Ass-agi nekkni ilaq ad d-nini tidet i ugdud-nneɣ, ɛla xaṭer s tsertit-agi n udabu ixeddem kullec i wakken ad yessgen lɣaci, ixeddem kullec i wakken, yeɛni tamsalt-agi ur tt-fehhmen ara, ur tt-ifehhem ara ugdud, ur ifehhem ara anda akka ara tawi, ɛla xaṭer tamsalt-agi n tdamsa, tamsalt-agi, ussan-agi anda, akken qqaren, ssuma n lpiṭrul attan ara tettṣubbu, anda nekkni, les importations, aql-aɣ ad nseɣ kulci berra. Ass-agi yella le danger ɣef tmurt-agi, xaṭer ass-agi adabu-agi ur yettxemmim ara amek ara d-yaf, akken qqaren, lḥulul i twaɣit anda i tella tmurt. Annect-agi d annect i izemren ad yawi tamurt-agi ar twaɣit anda c'est un danger. Donc, ma yella kra lehḍer i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi, nezmer kan ad d-nini tilaq ass-a, il faudrait aller tirer la sonnette d'alarme, il faudrait ad nɛeggeḍ i wakken ad d-nini belli yewweḍ-d lweqt i wakken-iki ad nxemmem amek ara nebnu tamurt-agi. Xaṭer azabu-agi, ma ikemmel akka i tsertit-agi-ines, neẓra belli s ar azekka tamurt ad tawi ar usyax, tamurt ad truḥ akken qqaren en faillite, asmi nutni ɛemren akken qqaren iɛebbaḍ-nsen, ɛemren leǧyub-nsen, srewlen idrimen, tadrimt n tmurt, srewlen-tt akk wigi yettekkan akka yid-s, tamurt azekka akken qqaren, ata, ay ma nufa-d iman-nneɣ afus zdat, afus deffir, ad naf iman-nneɣ ara nettemyeččaqu gar-aneɣ s wegdud, ad naf iman-nneɣ nettennaɣ, ma ur nruḥ ara kter n wannect-agi, ad naf iman-nneɣ tamurt igzem-itt, akken qqaren, d iftaten. Ass-agi yewweḍ-d lweqt i wakken ad nɛeggeḍ, i wakken-iki ad nini i ugdud azzayri belli azabu-agi ata, il est en train d'opérer une politique antinationale. Atan ara ixeddem yiwet tsertit mačči i tmurt, ḍef tamurt-agi. D annect-agi ilaq kul yiwen deg-neɣ, anda ma nella, ilaq ad nɛeggeḍ u ad nini, yani, awal-nneɣ ɣef temsalt-agi. Naɛam. Kan yezmer ad k-d-iniɣ pour le début, tura ma llan kra iseqsiyen, yani, dans le détail, zemreɣ ad nǧaweb acu ɣef ass-agi lpitrul i iṣubb, acu i lḥulul i nezmer ad nefk i wakken-iki tamurt-nneɣ ad d-teffeɣ ciṭuḥ, yani, akken qqaren i twaɣit-agi, d acu i nezmer ad nexdem, akken qqaren, s ikabaren neɣ s ugdud azzayri, wakken-iki, yani, ad d-nessufeɣ tamurt ar bab n laman. Naɛam. Si Lexḍer, bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ ɣef ugdud azzayri. Nekni nwala belli azabu d yiwen uzabu, yani, yefcel, ur yesɛi ara un programme d'action. Yani, nettwali belli la politique qu'il est en train, yani, d'entamer, c'est une politique de bricolage du jour au lendemain. Ma iwala tamnaḍt si temnaḍin n Lezzayer tekker-d, ad iruḥ ad s-ismir ticekkarin n wedrim bac akken ad susmen. Tura nettwali belli ccɛeb aǧazayri amzun akkenni ur d-icli ara di tsertit, amzun akkenni ur iẓri ara d acu i iteddun neɣ d acu i d-ittqeddimen ar tmurt-is. Alors que ẓran irkelli belli Lezzayer elle est riche, ẓran irkelli belli idrimen-is ttwakren, walakin am win i s-iqqaren txeṭṭi rasi, netta yečča, yeswa, ad k-d-yini txeṭṭi rasi. Tura agdud-agi amek bnadem ma t-id-yessaki uqbel ad taweḍ ar sawal i d-tenniḍ, uqbel ad awḍen ad mminɣen wway gar-asen? D ṣṣeḥ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan meḥsub tura tamsalt-agi atan tban. Wagi, akken qqaren, d aqeddic n tsertit neɣ d aqeddic n ikabaren, d aqeddic n lḥukuma, ma tesɛuḍ lḥukuma akken qqaren n wawal, agdud azzayri ilaq ad yefhem belli ass-agi, am temsalt-nni, ad k-d-ḥkuɣ kan taḥkayt-nni, am tmacahut-nni n la cigale et la fourmi, ha? D acu akk tweṭṭuft. Ɛla xaṭer mi ara twaliḍ ayen akka i ɣ-iḍerrun, am wakken-iki wid, timura ixeddmen. Akken qqaren, ma t-id-nmettel, la fourmi, tid ixeddmen, wid ixeddmen la production. Ma ara tili tadamsa uxeddim, yani, une économie de production, wid ixeddmen, yettxemmimen i uzekka, ur ttxemmimen ara kan i wass-agi, ttxemmimen i uzekka, ɛla 50 sna, ɛla 100 sna, wigi ssufuɣen, tteffɣen-d, akken qqaren, timura-nsen, ssufuɣen-t-id ar leɛlal-is, tali, tuɣal d timura i yesɛan azal-nsent i ddunit. Ma ad neqqim am akka, am la cigale, am akka, am iẓḍec, ad neqqim kan ad ntett lḥaǧa i d-nettawi s yihin, s berra, ad neqqim ad nceṭṭeḥ, ad nettɣenni, ayamma, akken qqaren, nekcem deg lḥiḍ, ayamma neɣli ar usyax, ass-nni-ki ahat ad naki. Nekni nenna-d, uqbel ad ɣ-yeḍru wannect-agi, ilaq ad ẓren Izzayriyen belli ar ass-a, neẓra kan mi ara twaliḍ acḥal n lmexzun i nesɛa, nesɛa 12 imelyaṛen kan, yani les barils de pétrole. Nesɛa 4 imelyaṛen les mètres cubes n lgaz. Wigi, lukan ad faken, yernu ɛla ḥsab akken-iki ur ttɛeṭṭilen ara mi ara faken, ad naf iman-nneɣ en cessation de paiement, ad naf iman-nneɣ belli ur nezmir ara ad nsečč, lukan kan ad nsečč, yani, lwacul-nneɣ. Ɣef annect-agi, ass-agi, il faudrait ilaq nekkni s ikabaren, s imusnawen, yani, s inegrawen n tmatit, yani, les organisations sociales, ilaq ad d-ɛeggḍet, ad d-kkret ar berra, i wakken ad d-tinit i udabu-agi belli ur nezmir ara ad nkemmel akkagi, il faut une autre alternative économique et sociale. Ilaq ad nesbeggen lbadil n tdamsa akked tmetti, axaṭer ur nezmir ara ma neqqim akkagi, axaṭer agdud ara ɣ-ttḍeqqiren iɣsan. Ilaq ad ifiq ugdud-agi belli ayen akka i ɣ-d-xeddmen d ayen kan, nutni akk idrimen n tmurt ahni ar berra, ahni idrimen n tmurt tmurt, sserwlen-ten ar berra. Ma twaliḍ belli kter n 50% le budget, yeɛni, n wayen yellan, les 200 milliards-nni, les dollars, les réserves-nni i yellan, aṭas i yellan hni di tmura n berra, mačči dagi. Nekkni ara ɣ-ttawin kan akken qqaren, ttawin-aɣ-d subventionné. Mi ara subventionné lmakla, mačči ugdud, mačči igellin i yesfaden deg-s. D wigi yesɛan tadrimt, d wigi i yettdétournien kullec, i t-yessufuɣen ar berra. Ɣef annect-agi, nekkni ass-agi ad d-nini akken qqaren, ilaq ad d-nini tidet, ma nqerriḥ, ilaq agdud azzayri ad isel belli vaut mieux tidet ad t-iqerḥen ass-a, wala azekka mi ara teɣli tmurt, wala azekka mi ara naweḍ anda akken qqaren, ad naweḍ ar wesyax, ad naweḍ anda tamurt ad tettwagzam, akken qqaren, ad tettwagzam. Ɣef annect-agi nekkni ur nebɣi ara annect-agi, ɣef annect-agi i d-nettɛeggiḍ, i d-neqqar belli yewweḍ-d lawan, ilaq azabu-agi ad d-yaki, ilaq azabu-agi nekkni ad t-id-nawi, am akken i t-nxeddem Tamangala, Tamangala txeddem i wakken ad texdem une alternative politique, et l'alternative politique tella l'alternative économique, bac akken ad nexdem un rapport de force, ad nɛeggeḍ i wakken azabu-agi ad ibeddel akk tasertit-ines, neɣ ma ulac mu ibeddel ara tasertit-agi, d tamurt ara yeɣlin, d tamurt ara iruḥen anda ur ilaq ara lḥal. Nekkni s ikabaren, nekkni s imusnawen, nekkni s iqeddacen n tsertit, ara d-nettɛeggiḍ i wakken agdud azzayri ilaq ad yuɣal leɛqel-is, ilaq ad yettu belli tamsalt-agi n tedrimt, tamsalt-agi, la rente ur tettdum ara, belli d axeddim i ilaqen, belli ilaq ad nebnu tamurt anda tadamsa, tadamsa n uxeddim, tadamsa n la production, l'économie productive, mačči l'économie l'importation, ilaq ad nexdem tamurt-nneɣ, ad nexdem tafellaḥt-nneɣ, ad nexdem la production industrielle, ad nexdem aṭas n temsalin, le tourisme, ad nexdem aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad nexdem dagi, nezmer ad nessali tamurt-nneɣ, nezmer ad d-nessufeɣ agdud-nneɣ, akken qqaren, ad t-id-nessufeɣ ɣer tafat. بارك الله فيك. Akkagi s yiḍes, ma neṭṭes, ilaq azekka ad iḥaseb kan iman-is, agdud azzayri, mi nekkni nesɛa ssiqa deg ugdud-agi-nneɣ, neẓra belli agdud-agi-nneɣ, ata, mi ara iwali irgazen n tlawin, yeɛni n tsertit, qqaren-d awal n ṣṣeḥ, nezmer lḥal ad yili anda le choc-nni ahat ad t-id-yessaki, akken yeɛni ad iwali amek ara yexdem la pression ɣef uzabu-agi, i wakken ad ibeddel. Ata, vaut mieux ass-agi i tekkseḍ lḥaǧa ara yesfaden tamurt-nneɣ, wala i d-tefkeḍ ad akka i tserbayen, am akken ttḍeqqaren tadrimt n tmurt bla lfayda, i lmakla kan, akken qqaren i ccḍiḥ i rrbiḥ, i wayen nniḍen. Nekkni mada bina tadrimt-agi ad truḥ anda tdamsa n ṣṣeḥ, tdamsa uxeddim, tdamsa anda ad d-yawin lxir i tmurt-agi. Naɛam. Mačči A Si Lexder, wanda nniḍen. A Si Lexder, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, nekkni neẓra belli Général Ṭerṭag yuɣal-d yeɛni s amkan anda i yeqreb aṭas ar s aselway n tmurt-nneɣ, alors que netta i t-ikksen, d netta i s-d-iɛawden, issawel-as-d. Asiwel-agi i s-d-issiwel di ɣur-wen, di lǧil lǧadid, amek i t-tettwalim? Nekkni nenna-t-id, azabu-agi yeɛmer i ileḥḥu, akken qqaren, yeɛmer i d-yessenɛat ayen i ixeddem neɣ ay d-yettbini i ccɛeb, i ugdud, axaṭer il n'a aucun respect pour ce peuple. Madame netta yeẓra belli ur yesɛi ara ccerɛiyya, il n'a pas de compte à rendre au peuple, donc akken qqaren, kulci ixeddem-it deg ṭṭlam, kulci ixeddem-it en souterrain, ikkes wa err-d wa, tessaliḍ wa, nutni, c'est des alternances claniques, iḍelli yella yiwen, ass-agi yella yiwen, beṣṣeḥ nezmer kan ad d-nini belli mahma kan, les changements ttemsefhamen ɣef l'essentiel. Mi ara twaliḍ azabu yettwabnan ɣef la rente, mi ara twaliḍ azabu yettwabnan ɣef les intérêts-agi claniques, kullec normal ar ɣur-sen, rran-d Bacir Ṭerṭag-agi i yellan le dieu, le pur et dur de la lutte antiterroriste, rran-t-id à la présidence, ma tt-nɣer normalement, la lecture politique normale, nezmer ad d-nini beṣṣeḥ belli ahat wwin-t-id ɛla xaṭer yesɛa tejriba i temsalin i yeɛnan akken aḥareb n urebrab, neɣ timsalin akken qqaren la lutte-agi antiterroriste, ɣef wayen akk i iḍerrun, akken qqaren, les frontières-nneɣ, ass-agi lḥudud-nneɣ, mais nezmer en même temps daɣen ad d-nini c'est pour, ahat nezmer ad nexdem une autre lecture, ahat i wakken pour renforcer la dictature, pour mieux, akken qqaren, contrôler la société. Ass-agi xeddmen kullec i wakken-nni, ma ara twaliḍ le budget du ministère de l'Intérieur, ma ara twaliḍ le budget du ministère de la Défense, c'est une manière de militariser le système. Ass-agi, wakken-nni ad sɛun les moyens amek ara contrôlin akk agdud, amek ara A Si Lexḍer, contrôlin akk tamurt. Llan kra imusnawen nnan-d belli tuɣalin-agi i d-yuɣal bɣan ad xedmen kra twaɣiyin di tmurt, i wakken ad sen-inin i ugdud belli atan yuɣal-d rrebrab, i wakken ad qqimen nitni deg umekkan, i wakken yiwen ur izmir ad d-ihder, imi tura ttwalin belli ikabaren di tmurt-nneɣ, ikabaren n tenmagla, yettmuqulen yakk amek ara beddlen azabu-agi. D ṣṣeḥ. Mais nekkni tura ur nettruḥ ara akken qqaren, ama d niveau-agi, mais il y a une réalité belli les recompositions à l'intérieur du système, elles ont toujours un objectif inavoué. Neẓra mi ara yili, nenna-tt-id ussan akk iɛeddan, cchur akk iɛeddan, ayen akk yellan deg uqerruy udabu, ayen yellan akk, yani, deg uqerruy n tselwayt n tmurt, que ce soit Redouane, les recompositions-agi kuliki, iban belli elle se projette sur quelque chose. Illa lḥaǧa ara yilin si ar zdat. Walan surtout deg wasmi walan tamangala tennegraw, yani tennejmaɛ akk, tuɣal d yiwet, tuɣal d akken qqaren cwiya lqewwa, tamangala n l'opposition, agdud yuɣal ifhem kra n temsalin, ifhem belli ur nezmir ara, azabu-agi ur yezmir ad ikemmel akkagi, ifhem belli madam nesɛa aselway n tmurt ur nettwali ara, ass-agi agdud azzayri yeṭṭalab ad iwali, ad iẓer anwa i iḥekmen tamurt-agi n ṣṣeḥ, anda anwa akken qqaren yettawin leqrarat, anwa i yesselḥuyen tamurt-agi, ɛla xaṭer la boussole politique n tmurt ass-agi ur neẓri ara anda akka i tetteddu. D wagi d le danger, d wagi mi d-nenna d le danger pour la cohésion nationale, pour la sécurité nationale, madam aql-aɣ ara nleḥḥu akken qqaren deg ṭṭlam, madam ara nleḥḥu deg yiwen ubrid anda tous les risques sont là. Yezmer une explosion sociale, yezmer akken qqaren le danger-agi les frontières, yezmer ad teḍru ḥaǧa i tseqqamut n tmurt ur nettraǧu ara. Annect-agi akk nekkni ur t-nebɣi ara i tmurt-nneɣ. Nekkni madam bina tamurt-nneɣ ad tili deg-s talwit, ad tili deg-s lehna, ad tili deg-s tlelli. Madam bina ma yella lweqt, parce que neẓra belli azabu-agi atan yeḍɛef, neẓra belli ata ɛebdayet tamangalit txeddem, madam bina ma yeɣli uzabu-agi tamurt ur tɣelli ara yid-s, madam bina nekkni agdud azzayri yani ad icemmer kra akk ifassen-is, ad yaku cwiya, ad yini belli ḥatta walaw akken qqaren aṭas n temsalin i t-yeskerhen i tsertit, yewweḍ-d lawan ass-agi d tamurt i s-d-yessawalen, d Lezzayer i s-d-yessawalen, i wakken-niki ad yefk afus deg ufus netta d watmaten-is, yani akk itmaten-is anda ma llan, i wakken-niki ad nebnu tamurt-agi, akken qqaren, akk yid-neɣ, wway gar-aneɣ, i tmurt-nneɣ, gar Izzayriyen i Lezzayer, ɣef annect-agi i tettnaɣ tamangala, ɣef annect-agi i tettnaɣ, i yettnaɣ unegraw-agi n tamangala, ɣef annect-agi i d-neqqar nekkni, nous sommes pour un changement pacifique et démocratique. Tilaq ad yili ubeddel uzabu, tilaq ad yili ubeddel uzabu i talwit, tilaq ad yili ubeddel uzabu i tugdut. Annect-agi lkuliki, d aya kan i yessaram, akken qqaren, i yessaram ugdud, am akken i k-innuɣen imjuhad bac ad ssufɣen Fransa, ass-agi agdud ad ilaq ad yennaɣ, ad yeffeɣ ar unnar n tsertit i wakken iki ad nessufeɣ azabu-agi i d-yewwin, ur d-yewwin ara lxir i tmurt-nneɣ, ad t-nessufeɣ i wakken iki ad yili ubeddel, abeddel ara d-yawin lxir, abeddel ara d-yawin akken qqaren talwit, ad d-yawin tilelli, ad d-yawin tugdut i tmurt-nneɣ. Barakallahu fik, a Si Lexḍer, wagi d gma-tneɣ Lexḍer Ameqqran, wagi d ameslad n lǧil lǧadid, ihḍer-d yid-neɣ si Lezzayer, a s-iniɣ tanemmirt-ik, a Si Lexḍer. Akked-neɣ gma-tneɣ Karim Kibir, wagi d aneɣmas n uɣmis Liberté si Lezzayer, a s-iniɣ di tazwara, merḥba yes-k, lɛeslama-inek a Karim. Lɛeslama-nwen, s lxir. Karim, aql-aneɣ ad nhedder ɣef les 60 milliards de dollars que le gouvernement Sellal yebɣa ad injecter deg winna di, comment qu'on appelle ça, di les subventions. Naɛam. Karim, yadra nekkni Lezzayer, yani, d ayagi teḥwaǧ, ur teḥwaǧ ara une économie solide, au lieu de, yani, ad nesrusu idrimen-nneɣ deg wannect-nni, yerna mačči d aẓawali ara yesfayden seg-s. Wa d les riches, wa d les contrebandes ad sfaydin seg wannect-agi. Oh, bien sûr, c'est-à-dire, c'est pas nouveau, Il reste, à mon avis, le gouvernement, il reste dans sa logique, c'est-à-dire acheter la paix sociale, parce que quand même, 60 milliards comme transferts sociaux, c'est beaucoup, c'est révélateur quand même que le gouvernement utilise toujours la manne financière pour acheter la paix sociale. Mais concernant, يعني, une mise en place d'une bonne stratégie économique, c'est-à-dire une économie de substitution, et que la dépendance des hydrocarbures, comme l'appellent tous les spécialistes, tous les experts, يعني, qui tirent la sonnette d'alarme, le gouvernement, pour le moment, il reste dans les discours, dans les engagements vagues. Nous, avec la tripartite n yiḍelli, anda pratiquement, ma teɣrem, يعني, tout le communiqué, vous vous rendez compte que ce ne sont que des engagements. C'est-à-dire, concrètement, il y a absolument rien. Il parle d'accélérer la cadence, d'améliorer le climat des affaires, ça veut dire, tout ce qu'il dit, c'est à l'avenir, ça veut dire, il ne donne pas d'ailleurs de délai. Il te dit, on doit améliorer, on doit faire, on doit faire, ilaq ad nexdem, ilaq ad nexdem. Mais concrètement, il n'y a rien. Et mieux encore, c'est que la tripartite qui est censée évaluer la mise en œuvre du pacte économique février, il ne dit rien justement sur l'état d'avancement, neɣ des données chiffrées, neɣ des mesures, يعني, qui ont été appliquées sérieusement sur le terrain. Ça veut dire qu'on reste toujours dans une phase d'opacité, يعني, dans la gestion de la chose économique. C'est pour ça qu'aujourd'hui, là, elle apparaît aux yeux des gens qu'il y a une gestion rentière de la manne financière et pour essayer de maîtriser la paix sociale. Naɛam. A Karim, ayen isem-is le pétrole, tura nettwali belli le prix-ines ahan ad yettṣubbu. La Banque centrale, elle a tiré la sonnette d'alarme. Mačči ḥaca nettat, même des économistes algériens, ils ont parlé de ça. Nekkni nettwali Monsieur Sellal qui déclare 60 milliards de dollars. Yani, c'est une somme colossale quand même pour, yani, mi ara twaliḍ deg wannect-agi, neɣ ala? Mais bien sûr, mais bien sûr, c'est beaucoup d'argent. Il n'y a pas uniquement ça, il y a aussi, les gens oublient aussi la facture d'importation. Acḥal i d-nessekcem, ça doit être 50 milliards de dollars. C'est-à-dire, pratiquement, nous sommes toujours dans la logique de l'économie rentière, une économie de bazar, anda nessekcam-d, nettawi-d kullec seg l'étranger, et puis il y a la consommation. C'est pratiquement, tous les experts, يعني, le disent, même le FMI, ça fait pas longtemps, il a mis en garde, yenna-as belli, يعني, lukan ad iṣubb le pétrole moins de 100 dollars, l'économie algérienne sera en danger. Mais Sellal, comme toujours, il a attaqué les gens qui critiquent ça. Et comme quoi, c'est des gens qui veulent, يعني, semer le pessimisme vers les Algériens, c'est pour les décourager, c'est pour... Or, c'est un avis d'experts, c'est pas des gens, يعني, qui le disent comme ça, c'est des gens qui sont spécialisés dans le domaine, qui suivent un peu les fluctuations du pétrole, qui maîtrisent les questions géostratégiques. Donc, ẓran belli à terme, le pétrole va certainement descendre et ça va déséquilibrer complètement les finances publiques. Mais bon, le gouvernement, il persiste comme toujours dans ce qui apparaît, à mon avis, comme une fuite en avant. Une fuite en avant. Et il refuse, يعني, de voir la réalité, parce que simplement, il refuse, يعني, d'assumer l'échec des politiques qu'ils ont adoptées jusque-là. Naɛam, naɛam. Karim, dernière question, yani, ma yella ulac uɣilif, ad neffeɣ ciṭṭaḥ si le sujet-agi, bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ, yani, ad yi-d-tefkeḍ la lecture-inek, si c'est possible, bien sûr, ɣef Tertag qu'on a rappelé à la présidence. Amek i yettwali Karim Kebir le retour du général Tertag? Bon, personnellement, je l'ai déjà dit avant, c'est encore une fois, à mon avis, ce sont des considérations de lutte de clans au sein du sérail. Maintenant, À quel objectif, nous n'avons pas beaucoup d'éléments, يعني, d'information qui puissent nous permettre de faire, يعني, une bonne lecture des événements, une bonne analyse. Mais c'est souvent dans l'opacité que ça se passe, nous ne savons pas exactement à quoi ça obéit cette logique, bien que certains, c'est des informations officielles, ils disent que tout de même la situation sécuritaire, يعني, dans les frontières, il est très critique avec la situation en Libye et tout ça. Donc, forcément, au niveau du pouvoir, ils ont besoin de quelqu'un qui connaît un peu la chose sécuritaire. Mais ça n'exclut pas pour autant que ça obéit aussi à d'autres rapports de force entre les différents clans. نعم. بارك الله فيك a Karim, wagi d gma-tneɣ Karim Kebir, am akken i d awen-d-nniɣ d aneɣmas di Liberté, ihder-d akked-neɣ si Lezzayer, ad s-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant. A wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, qqimet yid-neɣ, ad nruḥ s iɣimi amecṭuḥ, wa d-nuɣal ɣur-wen. Tigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, merḥba yes-wen tikkelt tis snat s aḥric-agi-nneɣ wis sin n tedyant n wass-agi. Ass-agi, tadyant-nneɣ n wass-agi nsemma-yas tafunast igujilen. Acimi? Lezzayer d tamurt i yesɛan, ur tt-iǧǧa ara Rebbi, walakin cceɛb-is am igujilen. Cceɛb-is ur stenfaɛen ara si lxir-agi i sen-d-ifka Rebbi. Ass-agi nebɣa ad nehder akked inebgawen-nneɣ, u ad nẓer acimi i iḍerru wannect-a di tmurt n Lezzayer. Akked-i gma-tneɣ Abu Muḥemmed, wagi d aqeddac di tsertit si Tizi Uzzu, ad s-iniɣ di tazwara merḥba yes-k, ɛeslama-inek a Abu Muḥemmed. Merḥba yes-k lxir, ṣaḥit a xuya Ḥamid, ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam wa reḥmatullahi wa barakatuh. Abu Muḥemmed, aql-aneɣ ad nhedder ɣef Sellal, neẓra belli ass n lexmis-nni iɛeddan yeqqim akked l'UGTA, akked le patronat, hedren u yenna-d di tazwara-ines, yenna-d belli lxir n Lezzayer ilaq ad yettwafreq s lɛedl, s lḥeqq ɣef ugdud azzayri. Yenna-d belli annect-agi d ayen i yebɣa uselway n tmurt Ɛebdelɛaziz Butefliqa, u d ayen i bɣan yimjuhad i yemmuten ɣef tmurt-agi. Ass-agi nettwali yenna-d belli 60 melyar n ddular issers-iten i wakken-nni ad iɛawen yis-sen le social, neɣ ad iɛawen yis-sen lmakla di Lezzayer, ayen i yeɣlayen ɣef cceɛb aǧazayri. Walakin, yadra ma yella d aẓawali ara yestafden seg wannect-agi, neɣ ad stafden seg-sen, u même wigaden i yesɛan imelyaren, ad stafden seg-sen daɣen wigaden i ixedmen la contrebande. Nekni, asteqsi bɣiɣ ad k-steqsiɣ a gma-tneɣ Abu Muḥemmed, acimi idrimen-agi ur ssalayen ara yis-sen l'économie n Lezzayer, i wakken ad fken i umdan azzayri, ad s-fken ad ixdem, i wakken ad s-fken i umdan azzayri tajernat neɣ ssuma i yelhan s wacu i yezmer ad iqabel yis tawacult-is? A xuya Ḥamid, bismillah, walḥemdulillah, wassalatu wassalamu ɛla rasulillah wa ɛla alihi wa ṣaḥbihi wa man wala. Ɛla kulli ḥal, bac ad nefhem tamsalt-agi, a xuya Ḥamid. Naɛam. Tamsalt-agi attan ɣezzifet, c'est-à-dire tamsalt-agi nuɣal ar deffir mliḥ, mliḥ, mliḥ. Aniɣer ara nuɣal ar deffir? Ad nuɣal daymen, a xuya Ḥamid, ar Fransa. Naɛam. Fransa teggul deg tmurt-agi-nneɣ belli Lezzayer ur d-terfed ara aqerruy-is, belli ur nesɛi ara l'économie iṣeḥḥan. Walida, ḥizb Fransa, ilaq ad t-id-nini, u mazal ad t-id-nini, u ad t-id-inin, u nnan-t-id imusnawen, u mazal ad t-id-inin. Ḥizb Fransa, netta i d lmuckil akk dagi i tmurt-nneɣ. Ma d-nini ḥizb Fransa, ça veut dire Fransa elle-même. Walida, aṭas a gma ɛzizen, yeɛni ugin aṭas lɛibad i yellan ḥizb Fransa, ugin à ce que tamurt ad terfed iman-is, tamurt n Lezzayer ad terfed iman-is. Ad nesɛu une économie forte, une économie transparente, une économie ara ibedden u ad txemmem ɣef leǧyal ad d-iteddun. Xaṭer tura, c'est pas un problème mačči ad tferqeḍ idrimen. Le problème, yeɛni, des pays qui se respectent, xeddmen a gma ɛzizen l'économie, wali ttxemmimen lqern ad d-iteddun, ttxemmimen ar 50, 60, 70, 100 sna, xeddmen ayen sɛan une planification, sɛan ayen ttwalin, ayen l'économie-nsen, amek ara assurin aɣrum n warraw-nsen akka gar 100 sna. Walakin a gma ɛzizen, s wacu ara tasuriḍ annect-nni? Nihni xedmen-as, a gma ɛzizen, xedmen-as, yeɛni xedmen-as des rakaiz, xedmen-as des, akken qqaren les poteaux, ɣef wacu ara tbedd l'économie-nni yelhan. Walida, awal amezwaru, c'est la démocratie. La démocratie, a xuya Ḥamid. Anwi ma tili la démocratie? Kul yiwen, c'est-à-dire le pouvoir, neɣ le gouvernement, ad yesɛu wigad ad t-iɛassen. L'Assemblée nationale, nettat ara iɛassen le gouvernement-agi-ni. Tura, a gma ɛzizen, l'Assemblée-nneɣ, elle est réduite s anerfud ifassen, s anerfud iḍudan, deg yigenni. Zid, ma yella ulac une justice, la justice transparente, la justice, yeɛni, indépendante, la justice anda le juge, c'est le maître à bord. D netta, il est le juge ara ijujin ayen irkelli ara yilin, les dépassements ara yilin. Nekkni ara nettwali acu yeḍran akk i tmurt-nneɣ, a xuya Ḥamid. Walida, c'est pas ad acheter la paix sociale s idrimen, tferreq idrimen akka, à gauche et à droite. Lmuckil anda i yella, ilaq ad tili une économie forte. Forte, u bac ad tili une économie forte, ilaq ad ilin des investissements. Des investissements, a xuya Ḥamid, à court et à moyen et à long terme, pour assurer ayen talqimt, ayen igerdan ara d-iteddun, lǧil ara d-iteddun. Yenna-yak, c'est mal parler aujourd'hui de dire deux et deux font quatre et mourir de faim, à côté de quelqu'un qui dit deux et deux font trois, mais il assure quand même son morceau de pain. Ça fait que, gma ɛzizen, ilaq une économie forte. Ilaq umbeɛd la corruption, il faut une guerre contre la corruption. Nenna-d belli tamurt n Lezzayer tuɣal c'est le tonneau des Danaïdes. Smir kan kulci iruḥ, smir kulci iruḥ, smir kulci iruḥ. Walida ma yella ulac une justice, ad tili une justice yeqwan, indépendante. Wa tili une véritable démocratie. Wa tili lmuḥaraba n ttebdir, lmuḥaraba n rrecwa, lmuḥaraba n la corruption. Il n'y aura rien du tout. Ayen akka ara xedmen wagini, c'est politique, c'est pour acheter la paix sociale. Ayɣer? Axaṭer ẓran belli ana ara teddu tmurt. Walida, acheter la paix sociale pour quelques années, anda nitni ad xedmen lmaṣaliḥ-nsen, u ad xedmen lmaṣaliḥ n Fransa, a xuya Ḥamid. Abu Muḥemmed. Kul tmurt-agi ur terfed ara aqerruy-is. Abu Muḥemmed, deg leɛnaya-k, ini-yi-d, le FMI yehder-d, yenna-k belli lukan les prix de pétrole, yeɛni ad ṣubben, Lezzayer ad tili di twaɣit. Des experts algériens daɣen hedren-d, même la Banque centrale n Lezzayer tehder-d. Walakin azabu-yagi, yeɛni, yeẓẓuẓ, yugi ad iwali zdat-s, xas akken tamurt ad truḥ ɣer lḥiḍ. D acu i t-iǧǧan bac akkenni ad ixdem annect-agi? Iǧǧa-t, a gma ɛzizen, wigad-agi, ad s-tiniḍ usan-d d'une autre planète. Ad s-tiniḍ ur sɛin ara cceɛb. Pourquoi? Parce que nihni lmaṣaliḥ-nsen, arraw-nsen, ils ont assuré leurs arrières, ahnin akk i tmura lxareǧ, sɛan irkelli des ranchs, sɛan irkelli des comptes en banque avec des noms anonymes, sɛan irkelli des sociétés avec des noms anonymes. Ça fait ur ḥerwan ara di tnihni, ils ont assuré leurs arrières, akka, akkagi des générations, des générations, warraw, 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 warraw-nsen. Walida acu ara xedmen keččini? Nekkni ad k-d-xedmen, ad k-d-fken des miettes. Mi kfat les miettes-nni, xlaṣ, ça y est. Waqila akken i d-tenniḍ, au bord de l'asphyxie. Ayɣer? Axaṭer les prix du baril, ils vont chuter, une chute libre. Ilaq ad yeɛlem leɛnat n ugdud n Lezzayer belli Lezzayer presque chaque jour ad texser 1 million de dollars. 1 million de dollars, c'est très important. Walida ma yella nebɣa ad teffeɣ tmurt si lmeḥna-yagini, akken i d-nniɣ, ilaq ad tili tanmagla, ilaq ad tili iṣeḥḥan, ilaq ad tili, ma tili tanmagla iṣeḥḥan, ilaq ad icunji ayen tagini uzabu-yagini, bac akkenni ad nuɣal, axaṭer il n'est jamais trop tard pour bien faire. Mais ma tkemmel-itt akkagini, ad nteddu lmerḥala allati la yuḥmadu ɛuqbaha. Ad nteddu ɣer lumur andi ad nuɣal, a xuya Ḥamid, la qadar Allah, ad nuɣal ad nečbu gar-aneɣ. Walida ulac investissement, ulac industrie, ulac lluzinat, ulac lxedma, ulac. C'est pas vraiment ad truḥeḍ keččini ad tferreqeḍ idrimen i ccabab, uɣalen irkelli tura, uɣalen akk msakit c'est des bras cassés irkelli, umbeɛd ad ten-terreḍ di lḥebs n ṭṭlaba n l'ANSEJ, umbeɛd ad ttqelliben kan ɣef amek ara xellṣen ṭṭlaba-nni, ulac, ur sexdamen. Xaṭer mi ara tefkeḍ irkelli, yakk ccabab irkelli ad uɣalen akk ad sɛun irkelli, anwa ara ixedmen ar wayeḍ? Amek ara yexdem? Alors c'est une économie de bazar. Ilaq, il faut qu'il mette fin à cette économie. Ilaq ad tili une économie transparente, ad tili claire, ad tili sur de bonnes bases, ad tili am l'économie des pays qui se respectent. Atan a gma ɛzizen acu aɣ-issufɣen ar lḥala-yagini. بارك الله فيك. Abu Muḥemmed, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef ugdud. Agdud, il a quand même une part de responsabilité deg wannect-agi. Imi netta yettwali tamurt tettruḥu ar sayen, yeɛni ur nelhi ara i ugdud, yeɛni i yiman-is. Walakin atan yeqqim, yettraǧu, ur neẓri ara, yettraǧu twalem, nuzul lwaḥy fell-as, bac akken yesɛa quand même lḥaǧa i ilaq ad t-ixdem ugdud-agi. Nekkni, a gma ɛzizen, akken i d-nenna toujours. Nenna-d toujours, yenna-d belli la seule chose, neɣ la chose, akken qqaren, qui permet au mal de triompher, c'est l'inaction des gens du bien. Ça veut dire, nekkni, yella kra n ccɛeb, ɣran, ssnen, ẓran aniɣer tetteddu tmurt, bran i ṭṭbel deg waman, llan aɣlabiya n ccɛeb ur ẓrin ara aniɣer tetteddu tmurt. Umbeɛd tanmagla, elle est absente, l'opposition, elle est absente du terrain, ur as-sefhamen ara. Ma d ccɛeb, akka qqaren nekkini, ad kkreɣ ad d-afeɣ ayefki, ad d-afeɣ aɣrum, akka, ay yefken aya, ay yefken aya, ay yefken aya, ḥcic a ṭalba mɛica, aql-i bien. Ur ẓrin ara aniɣer ad teddu, belli s wayen ara tawiḍ ass-agi, ad txellṣeḍ azekka, ad txellṣeḍ avec des prix encore beaucoup plus, ayen cher, ayen ara tawiḍ ass-agi s suhula, ad txellṣeḍ akkagi dans 5 ans, 10 ans. Walida, ccɛeb-agi ilaq ad yefhem belli ma yella, ayen yebɣa lxir, labudda ad yeddu akked tanmagla-agi-ni, labudda ad d-yini ala i siyasa n ṭṭerqiɛ-agi, i siyasa-agi-ni u bazar, akken qqaren l'économie de bazar, nekkni nebɣa ad nassurer. Xaṭer nekkni, imaginez, nekkni aql-aɣ meqqrit arraw-nneɣ, ad nettxemmim fell-asen tura akka gar zdat. Nekkni mumkin aql-aɣ nɛedda, mumkin neqqel nekkni ur d-yeggri ara ayen iɛeddan, akken qqaren. Walakin i dderya-nneɣ, dderya men dderya-nneɣ, labudda ad ɛicen, ad ɛicen di lehna, ad ɛicen akken ilaq lḥal. Walida nekkni on doit leur préparer si tura, ma yella azabu-agi-ni yuɣal yexdem l'umur akken ilaq lḥal, yuɣal xedmen fell-as la pression, ama d ccɛeb, ama d tanmagla, ensemble ad xedmen fell-as la pression, ad yuɣal il est obligé ad yexdem une économie forte et transparente qui va, s wacu ara yeprofiti yakk ccɛeb n Lezzayer, akken ma yella, akken ad nili di lehna, di laman, ncallah. Barakallahu fik, Abu Muḥemmed. D acu, yeɛni, wagi d aseqsi aneggaru, ma tesɛiḍ lḥaǧa s wacu ara tweṣṣiḍ agdud azzayri akked leḥzab ssiyasiya, yeɛni ikabaren i yellan deg unnar n tsertit? Nekkini ikabaren-agi i yellan deg unnar n tsertit, nekk ad sen-iniɣ aggadet Rebbi. Sɛut aggadet Rebbi. Ma yella lɛebd, zemreɣ ad k-d-iniɣ balak ur yettagad ara Rebbi, ad s-iniɣ setḥi. Setḥi, setḥi seg iman-ik, setḥi si ccɛeb-agi-ni. Setḥi ayen akka ara txeddmem akka. Sfehmet ccɛeb, ffɣet ar ccɛeb, ruḥet mmagret ccɛeb. Ur ttaǧǧa ara, ur s-qqar ara ccɛeb ad d-yasen ar ɣur-i. D kečč ay iruḥen ar ccɛeb, ad s-tfehmeḍ. Tagi yiwet. Azabu kif kif, ad s-nini aggadet Rebbi, aggadet Rebbi di ccɛeb n Lezzayer, xḍu-ken si Fransa. Fransa ad tendemmem fell-as yawm lqiyama. Fransa ad ken-iseqsi Rebbi, ad ken-iḥaseb ɣef Fransa-agi ad tḍefrem, ḥaca ma d iɣes. Walida, ili-ken tesɛum nnif ɣef tmurt-agi-ni. Walida ccɛeb, ama agdud, agdud ad s-nini, ur ilaq ara ad tferḥeḍ s lḥaǧa ur nettdumu ara. Ur ilaq ara ad tferḥeḍ s lḥaǧa s wacu ara k-kellxen. Xaṭer ad k-kellxen ass-agi s lḥaǧa, ad k-fken aɣrum, ad k-fken tabagiṭ n uɣrum ass-agi-ni, walakin tzemreḍ ad teqqimeḍ aseggas i laẓ. Walida acu ara d-nini, ad s-nini i ugdud-agi-ni, aki. I ugdud-agi, aki, aki, berka iḍes. Ini-asen ad d-sfehmen, ruḥet s imusnawen ad d-sfehmen ara tleḥḥu tmurt-agi, axaṭer tamurt-agi ad tleḥḥu ar désastre, ara iḥaz nekkni, wa ad iḥaz arraw-nneɣ, wa ad iḥaz arraw n warraw-nneɣ. Wagi d gma-tneɣ Abu Muḥemmed, d aqeddac di tsertit, yella-d akked-neɣ si Tizi Uzzu. Ad s-nini tanemmirt-ik tameqqrant, Abu Muḥemmed, imi i d-truḥeḍ akked-neɣ. Ad nruḥ ar gma-tneɣ Meṣṭafa, Meṣṭafa Meɛzuzi, wagi d aneɣmas-nneɣ si Tizi Uzzu, ad s-nini mreḥba yes-k a Meṣṭafa. Meṣṭafa? Meṣṭafa waqila iruḥ. Meṣṭafa, ad iyi-d-tselleḍ? Azul fell-ak a Ḥamid, azul akk wid yettwalin akk lmeɣrib n tmaziɣt. Aslama-inek a Meṣṭafa. Meṣṭafa, lukan ad aɣ-d-thedreḍ ɣef les 60 milliards f i d-ihder Sellal, u yenna-k ad ten-nerr ɣer social, yeɛni ad iɛawen yis-sen, isem-is, les produits à large consommation. Je pense que, Hamid, il faut pas se leurrer, qqaren. Le pouvoir-agi va continuer sa politique de prestige. Il faut pas se leurrer, c'est des effets d'annonce, Hamid. C'est des effets d'annonce. Et comme ils ont annoncé 3 millions de logements, 1 million d'emplois, l'autoroute est-ouest, le tramway, les grands projets, la grande mosquée d'Alger, tout ça, ça rentre dans le cadre de la politique de prestige menée par Bouteflika et son clan. Donc, encore une fois, il n'y a pas d'organe de contrôle. Tedrimt-agi n ccɛeb. Idrimen-agi n ccɛeb, ccɣel nutni ttxemmimen amzun d aseddeq ttseddiqen. En plus, il n'y a pas de visibilité. Ur neẓri ara anda tleḥḥu l'Algérie. Sur le plan économique, c'est une catastrophe. Ur neẓri ara, est-ce que nous sommes des libéraux ? Est-ce que nous sommes dans un système social, dans un système ultralibéral ? Ur neẓri ara, le pouvoir-agi, ixeddem dans l'opacité. Même la loi de finances-agi, elle n'est pas claire. Elle n'est pas claire du tout. Ur neẓri ara, par exemple, le budget de la défense, il est, voilà. Ils ont annoncé qu'il y a des milliards de dollars le budget de la défense, mais c'est pas vrai. C'est beaucoup plus important. Donc, encore une fois, c'est, qqaren-ak nutni zeɛma soi-disant le partage équitable des richesses du pays, alors que c'est pas vrai. L'argent n l'Algérie, ur t-yettwali ara ccɛeb-is. Ttwalin les groupes d'intérêt mafieux, les GIP, les groupes d'intérêt mafieux. Nutni ttwalin idrimen-agi, ttfaraqen gar-asen, la tripartite-agi. D'abord, je parle en termes de représentativité, l'UGTE-agi. C'est un syndicat du pouvoir. Elle ne représente rien du tout. Elle ne représente pas les travailleurs algériens. Tuɣal, c'est un appareil dirigé par le dictateur de Sidi Saïd, qui ne fait que soutenir les mandats de Bouteflika. Ah non. Donc, les résultats de la tripartite, le plus grand vainqueur, le plus grand gagnant dans l'affaire, c'est pas le petit citoyen meskin, c'est les gros bonnets. Tarbaɛt n Ḥeddad, et cetera. Widak i yessellaɛen, parce que le pouvoir, il est corrompu et corrupteur en même temps. Yettak-asen tadrimt bac ad xedmen les projets, tout en sachant belli ad tili la ristourne. La ristourne d acu-tt? Mi wwin, mi ten-ixelleṣ le pouvoir, nutni daɣen ad fken lḥeqq le pouvoir. Donc on va assister encore une fois à la dilapidation des deniers publics nationaux durant le mandat-agi n Bouteflika. Et je vous assure, et je vous assure que ça sera pire que le mandat-nni iɛeddan. Parce que déjà, le mandat-nni iɛeddan, Bouteflika, il est ṣṣeḥḥa, wala les affaires de corruption i yeḍran. Imaginez tura Bouteflika, il ne gouverne plus. Donc, d lexla buxar. Naɛam. A Msṭafa, nekkni neẓra irkelli belli le pétrole est en chute, yeɛni, les prix-ines plutôt, atan en chute libre. Les experts, ils ont dénoncé ça, le FMI, la Banque centrale. Meɛna nekkni le pouvoir-nneɣ, yeɛni, ur d-isel ara, ur iwala ara. Yeɛni, d acu ay yettraǧu arma tewweḍ tmurt, yeɛni, ar saynat ar lḥiḍ? Baba Hamid, un pouvoir qui a basé toute son économie sur la rente pétrolière. Il n'a pas de vision à long terme. Le drame, c'est que nous avons des éminents économistes. Malheureusement, ils sont utilisés à mauvais escient. Je m'explique. L'Algérie, en matière d'économie, ça a de très, très bons experts. Malheureusement, les experts, ils sont inconscients du pouvoir. Naɛam. Soit ils ne sont pas écoutés. Mais moi, je plains ceux qui ne disent pas la vérité. Parce qu'il y a des économistes qui se taisent et qui sont complices. Après, tu vois, les universités, il y a pas de, on n'assiste pas à des conférences débats sur la ligne adoptée par le pouvoir. Parce que la ligne adoptée, ça veut direct à la catastrophe. D'abord, voilà, déjà, les mobilités financières, le FMI l'a tiré dans son balance. Il y a, attention, l'Algérie, elle a beaucoup d'argent, c'est-à-dire, elle a plus de 200 milliards de dollars de réserves de change, mais dans quelques années, elle peut solliciter des prêts bancaires auprès du FMI. Vous vous rendez compte ? Non. Mais qu'avons-nous fait pour écouter le conseil du FMI ? La sourde oreille, comme toujours. Le pouvoir a fait la sourde oreille, là, parce que ce qui l'intéresse, c'est pas le peuple algérien et sa vie quotidienne. Ce qui l'intéresse, c'est sa survie. Ça. Donc, Hamid, tu as parlé des fameux 60 milliards de dollars. Mais il faut parler de la somme qui a été consacrée pour le cinquième mandat. C'est 250 milliards de dollars. Et il faut revenir en arrière. Bouteflika, en quinquennat, il a consommé 700 milliards de dollars. Donc, à la fin du quatrième mandat, il aura consommé Allah ibarek, 1000 milliards de dollars. D acu n wawal i 1000 milliards de dollars? La crise de logement n'a pas été réglée. L'autoroute est-ouest, mazal ur tekfi ara. Les projets tramway, mazal ur kfan ara. Isem-is, les projets-agi, la grande mosquée, mazal ur tekfi ara. Les stades-agi annoncés un peu partout, mazal ur bdin ara. Anda ruḥen iṣurdiyen-agi? Iṣurdiyen-agi ad d-iniɣ anda ruḥen. Ruḥen ɣer les sociétés qui soutenaient le quatrième mandat. Ruḥen ɣer Lḥeddad, ruḥen ɣer Taḥkut, wigi les nouveaux arrivistes-agi qui soutiennent honteusement le pouvoir. D wigi qui sont les bénéficiaires principaux. Nekk ad d-iniɣ akkagi, ma twaliḍ wigi que j'ai cités, ils sont influençables et influents. Ẓran belli que l'homme des ministres, il gomme, il dégomme awal-is. Anda tewweḍ? Parce que en Algérie, argent, il cherche pouvoir. Pouvoir cherche argent. C'est la vérité, Hamid. Maintenant, l'économie du pays, le simple citoyen, il va rien bénéficier. Moi, quelqu'un, c'est l'avenir de Choukina. Il est par rapport à l'application de l'article 87 bis du Code du travail. Il ne va pas être appliqué tout de suite, hein, au mois de janvier. Et qui va bénéficier? On va commencer par la. Et qui Hamid, déjà le budget pour les augmentations de salaire, un déséquilibre des budgets de l'État. Alors, parce que on crée pas la valeur ajoutée. Tu peux pas procéder à des augmentations de salaire alors que tu n'as pas une économie forte. Les augmentations de salaire, ça doit dépendre de la balance économique. Tu es une entreprise économique, avec le pouvoir, selon les bénéfices n ixeddamen. Amek ad teṭṭef l'entreprise? 2 ans, 3 ans, maintenant, à la faillite. Donc, c'est une politique de prestige. Ils sont en train de gaspiller tura ras lmal. Mačči d lfayda ad ttṣerrifen. Ad ttṣerrifen ras lmal. U ẓer belli ma tuciḍ ras lmal, c'est le début de la faillite. Barakallahu fik. A Msṭafa, i ugdud, est-ce qu'il a une part de responsabilité deg wannect-agi? Netta ay yettwalin tamurt-is sani i tettruḥu. D ccɛeb-agi meskin, ẓriɣ, rran-t, ils l'ont réduit à demander tacekkart yefk-it tbagiṭ. Wala Ḥamid, nekkini, ma di lḥeqq yefk-it Tizi Uzzu, c'est comme si le jour de l'indépendance. Tfehmeḍ-iyi-d anda newweḍ, c'est malheureux. Yernu yefki-agi tpucirt. Voilà, nekkini ɣer Congo, Lubumbashi, dans une mission avec la JSK, j'ai vu dans un centre commercial, le lait, il se vend dans des bouteilles en verre. Nekkni tapuciṭ ayefki ur tt-yufi ara ccɛeb. Malgré tout, je me pose la question, amek ccɛeb-agi yeqbel ddel, yeqbel ad iɛic di lmizirya, amek i s-yenna yiwen, yak, un pays riche, un peuple pauvre. C'est grave, c'est grave, a Ḥamid. Nekkini ttwehhimeɣ di ccɛeb-agi, ayɣer yessusem? Yenna-yak un peuple, moi, qui a peur de la mort. Nnan-t-id imezwura, je le confirme. Nnan-d Ḥamid, que ce soit di le sport, que ce soit di politique, ccɛeb-agi yemmut, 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 ur ẓriɣ ara d acu t-yuɣen. On n'était pas comme ça, les Algériens. On n'était pas comme ça, nekkni di la Kabylie. C'est incroyable. Acu ilaqen tura bac ccɛeb-agi ad ibuji, ur fhimeɣ ara. Nekkini d acu iɣaḍen, mačči la génération-nneɣ. La génération, elle est foutue. Elle est de la génération future. Axaṭer ils n'ont même pas droit à faire de la contestation. Ad Rebbi idrimen-agi n ccɛeb, mačči d pouvoir n Bouteflika. Bouteflika, il est en train de dépenser à gauche et à droite. Ad yexdem un contrôle, un simple contrôle di Val-de-Grâce, ça coûte au trésor public 2, 3 millions d'euros. Alors, nekkni dagi ad tehlkeḍ, il est interdit ad tehlkeḍ i l'Algérie. Attends, l'hôpital a Ḥamid, ad k-inin, ddwa keččini, la radio keččini, l'IRM keččini, le scanner keččini, les analyses keččini. C'est des mouroirs, c'est pas des hôpitaux, Hamid a gma. Je te donne un exemple, kan di la santé. Je peux parler de l'éducation. Les écoles, qqaren 50 daxel la classe, Hamid. Acu les programmes, acu lḥala? C'est la précarité. Le peuple algérien est dans la précarité. Ça veut dire que plus de 50 % du peuple, de la population algérienne vit au-dessous du seuil de pauvreté. C'est 80 % qui vit au-dessous du seuil de pauvreté. Toute la classe moyenne, elle a disparu, Hamid. Il y a les riches, il y a ceux qui profitent de la rente, il y a les pauvres. Nous connaissons que c'est des pauvres, Hamid. Parce qu'on ne profite pas. Nous avons affaire à un pouvoir en mal d'imagination. Il vit au jour le jour. réglé-na f la baisse du prix du pétrole, du baril du pétrole. A Ḥamid, un chef du gouvernement, le bêtisier-agi n Ḥedda, n Bunaf, c'est une honte, c'est une honte. Acu k-yenna? Yenna-k nekkni, on a pris en considération ce facteur. Ah non, on a pris en considération ce facteur. Yenna-k d'ailleurs, nekkni di les analyses, on est pessimiste, mais de l'action, on est optimiste. C'est pas la contradiction. C'est une règle qui n'a aucun sens. C'est vraiment un niveau n'importe quoi. Très bas. C'est bu ardoise, wagi. Donc, keččini, comment tu vas faire face à des situations pareilles? Et tu dois créer la richesse. Amek i yenna yiwen, à part ḥaca yebna Bumedyen, ad t-yerḥem Rebbi. Ḥaca yebna Bumedyen, l'Algérie. Depuis Bumedyen ar ass-agi, aucune grande réalisation. Newweḍ même Lḥeǧǧa, qui était fonctionnel, ruḥen fkan-t ArcelorMittal zenzen, umbeɛd ils l'ont repris, c'est triple le prix n swayes i t-zenzen, bac ad teẓreḍ. A Ḥamid, le ministre-agi de l'Industrie qui annonce en grande pompe belli l'usine-agi, Renault, ad yefteḥ le mois de novembre, avec la première voiture algérienne. C'est un contrat de la honte, winna Ḥamid, hḍeṛ déjà fell-as. Au moment où celle-là se vante de la souveraineté algérienne, qui parle qu'on va jamais lâcher la règle 49-51. Alors que Renault-agi a ouvert une usine en Algérie en investissant 0 dinar. Bon, ur txelleṣ ara. Tewwi la technologie-ines kan. Sinon, tout a été pris en charge par l'Algérie. Le drame, c'est que, voilà, dans aucun pays, voilà. Donc, les voitures qui va produire l'usine Renault, si elles ne sont pas vendues à la fin de l'exercice économique, c'est-à-dire la fin de l'année, c'est l'État algérien qui les reprend. Et c'est pour ça, regardez. Et vous êtes fiers de dire que nous avons une économie. C'est quoi ça? C'est une économie de bazar. Tu ne peux même pas appeler économie. Ça, c'est de la mafie, du trabendo. Le pouvoir, il est en train de faire du trabendo économique. A Mustapha, tura nekkni neẓra irkelli belli le pouvoir-agi, neẓra belli il est malade, c'est un pouvoir ur yesɛi ara un programme d'action, c'est un pouvoir i ifeclen dans tous les domaines. Bṣaḥ, aql-aneɣ nhedder kan a Mustapha, il y a aucune action. D acu i ilaqen pour essayer de... On a des éminents spécialistes en économie. Pourquoi ils organisent pas des assises sur l'économie, des états généraux sur l'économie? Nekkni, ils sont tous complices a Ḥamid, soit par peur, soit par peur, soit ils ont choisi le clan, c'est le clan de la rente. Malheureusement, ccɛeb, ilaq ad t-ngiḍ. Ccɛeb bac ad yekker, ilaq-as wid ad t-yesfehmen. Pour le moment, il est dans l'expectative. Ur yefhim ara. Ay, c'est le cas des milliards de dollars, il maîtrise pas, il maîtrise pas la chose économique. Mais oui, il a dit que, c'est pour ça qu'on est toujours à l'opposition. L'opposition, anda ilaq ad ilin les débats, les débats très intéressants, ils sont silencieux. Donc, ad tekksem Bouteflika, ad tekksem Bouteflika s wawal. Il faut aller vers le peuple. Il faut ouvrir les dossiers, le dossier économique, le dossier politique, le dossier culturel, le dossier social. L'Algérie est sur un volcan, elle est sur un volcan. Écoute, on est ici au jour le jour. Alors, tamurt anda tu peux pas faire un vaccin i mmi-k. Tamurt anda ur tezmireḍ ad taɣeḍ tapuciṭ i mmi-k. Tamurt anda il est interdit de tɛiceḍ. Tamurt anda l'échelle des valeurs est renversée. Tamam. Anda les cadres sont marginalisés, anda les trabendistes, les voleurs, sulin-ten armi tella c'est des ministres. Nekkini, quand je vois Bouchouareb qui est ministre, c'est une honte pour la République. Bouchouareb-agi, il a été candidat en 2012 a Hamid Agma. Il était candidat à la députation avec le RND. Le wali d'Alger de l'époque, isem-is Abdou, il lui a rejeté sa candidature. Il a fait une action en justice des tribunaux administratifs. Kif kif, le tribunal administratif a rejeté sa candidature. Il aurait fallu que c'est Ouyahia qui le sauve pour qu'il soit candidat. Et aujourd'hui, prenez la fille d'un ministre. Le ministre du Commerce, Amara Ben Younes, va dire le commerce parce que c'est un Kabyle et il va oser parce que nous tous, c'est lui qui va faire adhérer l'Algérie à l'OMC. Fehmeḍ? Mačči d leḥmel i t-ḥemmlen. Fkan-as une sale besogne. Fehmeḍ? Am Yeḥya, fkan-as une sale besogne. Leqbayel ttaken-asen, widak akken ur yezmir ad yexdem un autre ministre d'une autre région, wigi-nneɣ, les cabinets de service-agi-nneɣ, ils peuvent le faire. Naɛam. A Meṣṭafa, tura neffeɣ ciṭṭaḥ ɣef le sujet-agi, ad nuɣal ɣef Ṭerṭag, le retour de Ṭerṭag à la présidence. D acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ fell-as, a Meṣṭafa? Nekkini, comme tous les observateurs politiques de la région, je suis pas étonné. Ukan yiwen président yellan di leɛqel-is, balak ay iɣaḍ lḥal, ad tiniḍ ur yeẓri acu ixeddem. Mais c'est une suite logique, c'est dans la continuité de ce scénario, de ce siècle, de l'après 17 avril. Parce que tura, la vérité, elle est là, elle est parlante, elle est à se faire, la vérité. C'est que Bouteflika, il ne gouverne plus. Il n'a plus les capacités de juger, de juger. En 99, asmi d-yusa, il a posé deux conditions i Leɛmari, ad tekkseḍ Ṭerṭag, ad tekkseḍ Ǧudi. Fehmeḍ? Naɛam. Parce que oui, ils vont me gêner dans mon projet de réconciliation nationale. Quelques années après, il est récupéré. Et à ne rien comprendre, à ne rien comprendre. C'est pour ça que j'ai jamais cru que l'armée était contre le quatrième mandat. C'est quelqu'un, jamais. Le DRS, il est avec Bouteflika, Bouteflika, il soutient le DRS. C'est un système, il est fait pour gouverner, pour cohabiter, c'est des intérêts communs. Vraiment, c'est vrai, c'est deux clans différents, mais ils sont unis par l'argent et le pouvoir. Naɛam. Donc, Hamid, Ṭerṭag, neɣ mačči Ṭerṭag, neɣ wayeḍ, neɣ yekkes Touati, yerra-d wagi, yekkes Belxadem, yerra-d wagi, c'est le changement dans la continuité. Le système, il est le même. Fehmeḍ, tura, il va renouveler le personnel politique. Mais ur d-yettawi ara wid yezdigen, ur d-yawi widak-ines, widak i yumsen am netta. Xaṭer les compétences en Algérie, il y en a beaucoup, Allah ibarek, mais ils n'ont jamais leur place. Le changement-agi dont parle Bouteflika, neɣ son clan, neɣ le pouvoir-agi, on va pas le voir, parce que c'est pas le pouvoir, c'est pas le peuple qui va en bénéficier. C'est ceux qui ont soutenu Bouteflika. Nniɣ-ak, bac ad teẓreḍ, muqel, skulana, la société Sonatrel, qui était une société sérieuse, yennulfa-yaneɣ-d le TRHB, lɛibad dinna, la famille-agi, mais malheureusement, c'est un secret de polichinelle, donc fell-as, wagi yennulfa-d, qqareɣ, yebbuker les marchés d'Algérie, même le stade de Tizi Ouzou, il n'a aucune qualification kanakh, alors que le stade de Tizi Ouzou devait revenir à une société chinoise, ils sont une scène de l'entreprise-agi, et le résultat est là. En 5 ans, à Hamid Agma, on peut à 30 % des travaux. D'ailleurs, je vous annonce officiellement que le stade-agi yeḥbes. Donc, voilà ceux qui vont profiter de la rente. C'est pas nous, c'est pas le petit peuple. D nutni, d nutni, Hamid. Mais il faut un changement. Ccɛeb ilaq ad yekker tura, xaṭer ccɛeb yemmut, dayen. Ur d-iqqim, ulac lmut iɣelben tagi. Mais tura, jusqu'à quand on va être complice? Akked Rebbi Fransa, kkren tarwa leḥlal à chaque génération, ttnaɣen deg Fransa mi d-tewweḍ la génération n Ɛebban Remḍan, elle a pu quand même concrétiser l'objectif noble-nni qui était l'indépendance de l'Algérie. Tura nekkni, aql-aɣ neṣber 15 ans, et ils nous ont imposé un président malade, ils nous ont imposé quelqu'un qui ne peut plus gouverner, yernu ccɛeb-agi yessusem yeqbel. Dagi, on se pose des questions, kan di tmura nniḍen, est-ce qu'on va accepter ça? Un peuple, zeɛma Hamid, un peuple qui n'a pas d'identité, je le dis, je l'assume. Les Algériens, nous, les Algériens, on n'a pas d'identité. On ne sait pas qui sommes-nous. On va nous éloigner, Hamid. Nous sommes le seul pays au monde qui n'a pas d'identité. Au moment où on est dans la révision de la Constitution, wala ɣer ccɛeb, wala ɣer Imaziɣen-agi, ils sont mobilisés pour exiger à ce que l'Algérie opte pour l'amazighité parce que c'est notre identité. Ara tagi bɣan akk annect-agi. Ḥkiɣ kan l'exemple la JSK, tucan-aneɣ di nnif-nneɣ. Ils ont porté atteinte aux libertés individuelles, il n'y a pas eu de mobilisation, Hamid. Tout ça fait que le pouvoir, mais wali ccɛeb yemmut. Il continue dans sa sale besogne, yettkemmil, non. Ukan iwala belli ccɛeb-agi yezmer ad ibuji, ixeddem annect-agi, Hamid a gma. Tura ttaken ɛinani, sliɣ-as nekkini Ṭeyyeb Luḥ, le ministre, mačči Ṭeyyeb Luḥ, isem-is. Luḥ, le ministre de la Justice, yenna-yasen Khalifa, yenna-yas Khalifa, il a la présomption d'innocence. Yenna-yas, il a droit à un jugement, ma ur juge ara, ilaq ad yeffeɣ. Tu vois, ils sont en train de préparer une amnistie générale. général di politique, di l'économie, di les impôts, a Ḥamid a gma. Naɛam. Parce que d nutni i yenṭerren. Tfehmeḍ-iyi-d, a Ḥamid? Naɛam. A Meṣṭafa, amek i tettwaliḍ keččini le scénario i d-iteddun ar zdat n Lezzayer, ma tkemmel akkagi di la politique-ines de bricolage? Wallah, Ḥamid, teẓriḍ, nekkini, wala ayen ssneɣ ur kulli ssineɣ ara, wala ur fehmeɣ ara, parce que batina la logique, asmi s-posa la question Cadli, nnan-as, ma tesɛiḍ lebḥer, tesɛam lebḥer, ur yenni-as ur tesɛi ara lebḥer, donc c'est pas logique. Kif kif. Aql-aɣ dans une situation d'expectative, ur nefhim ara. Tura, avec tout ce qui se passe, on n'arrive pas à se mobiliser, on n'arrive pas à faire des actions, on n'arrive pas à s'exprimer, à arrêter le massacre, parce que c'est un massacre, wagi. On va laisser l'Algérie entre les mains de ces opportunistes. On va laisser l'Algérie entre les mains de cette mafia politico-financière qui a fait spolier l'Algérie de toutes ses richesses. Jusqu'à quand allons-nous taire ? Anda akka nleḥḥu? Anda akka nleḥḥu? Anda tleḥḥu l'Algérie? L'Algérie truḥ ɣer lhawiya. Acqa wigi mazal tura, mazal ad yekfu lpitrul, ils vont exploiter le gaz de schiste. Mbeɛd ẓer asmi iruḥ le pouvoir-agi ad ǧǧen l'Algérie en ruine. En ruine, a Ḥamid. Ma d-mmektiɣ kan, en 93, mačči les Algériens ara tetsun. On n'avait même pas de quoi payer un bateau de sucre. L'Algérie était en cessation de paiement avec le FMI. Ass-agi, la politique de prestige, ad tekksen les dettes i l'Irak. Ad tekksen la dette i l'Irak. La dette publique i l'Irak. L'Irak, c'est un pays producteur de pétrole. Ayɣer ad fken 200 millions de dollars i les Tunisiens bac akken ad xedmen une taxe de 30 dinars, après les Algériens ad ffɣen si Tunis? Wagi d le pouvoir, a Ḥamid, yettxemmim ɣef cceɛb-is, et pourtant Lezzayer lɛizza wa lkarama. Ruḥ terfed lɛizza wa lkarama i les citoyens-nwen. Amek, d'un côté, tefkiḍ-asen idrimen, tɛawneḍ-ten dans la crise, de l'autre côté, rran-ak-d ṣṣerf. Acu k-d-nnan? Nnan-ak-d 30 dinars pour tous les touristes algériens, ad d-yeffɣen si Tunis. Voilà, voilà anda yessaweḍ udabu-agi aɣeṭṭar. Naɛam, naɛam. A Meṣṭafa, mazal-iyi-d 2 minutes, ma yella kra ad d-ternuḍ, tekfa nnuba-nneɣ. Ḥamid, ur yekṛeh cceɛb. Axaṭer balak ad s-inin ihedder aṭas. Nekkini, nekk a Ḥamid, je rappelle aux consciences algériennes. Parce que, le groupe qui a préparé la révolution, naɛam, ils ont touché tout le monde, vraiment. Mustapha Ben Boulaïd, iruḥ iwala Messali Lḥaǧ, iwala les grands acteurs dans toutes les régions du pays pour leur expliquer la gravité de la situation. Nous sommes dans le même cas qu'avant 54. Tura ccɛeb-agi yettwali yezmer ad ixdem acebbek, yettwali les richesses-ines ad sen-ttakren, yettwali les droits-ines ukren-as-ten, yettwali belli qu'il n'aura pas d'avenir avec ce pouvoir, malgré ça, il bouge pas. Amek i k-d-nniɣ, Ḥamid, le pouvoir-agi, il est intelligent, mi d-tewweḍ la rentrée sociale, il va faire des mesures d'annonce, des effets d'annonce. Mbeɛd mi tɛedda la rentrée sociale, atan qrib tura ad bdun les éliminatoires de la Coupe d'Afrique. Ad ten-yawi le football. Mi yekfa le football, ad ruḥen, l'équipe nationale vont participer le mois de juin prochain. Ad ruḥen ad lɛeben la Coupe d'Afrique di Lmerruk. Bien sûr, il va instrumentaliser sa propre presse. Il va monter toute l'opinion contre les Marocains. Bac ad yerbeḥ lweqt. Mi yekfa daɣen tinna, ad yaf lḥaǧa tajdidt daɣen, on va aller comme ça. On va dans la révision sur la Constitution. Ad yesɛeddi quelques amendements. Ad ivoter ccɛeb-agi daɣen, daɣen amek nutni di laboratoire ad xebbṭen, ad xedmen le temps i sen-yehwan, ad ssufɣen le oui-nni, bien sûr, comme toujours. Et ça va de suite. Entre-temps, l'opposition-agi, l'opposition, atni di les plateaux de télévision, atni di les salons, atni di les hôtels. Malheureusement, sur le terrain, on voit rien du tout, a Ḥamid a gma. Atan acu zemreɣ ad d-iniɣ. Barakallahu fik, a Meṣṭafa. Wagi d gma-tneɣ Meṣṭafa Meɛzuzi, d aneɣmas i d aɣ-d-ihedṛen si Tizi Uzzu, yefka-yaneɣ-d ṛṛay-is, u yefka-yaneɣ-d tamuɣli-ines ɣef wayen i iḍerrun di tmurt n Lezzayer. A wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin anda ma tellam, ad awen-d-iniɣ newweḍ-d ar taggara n nnuba-nneɣ n wass-agi. Timlilit yid-wen, ma yebɣa Rebbi, azekka lawan-agi, daɣen ad d-nawi lexbar i yeɛnan tamurt, wa neɛreḍ lwaḥid ad t-nesqerdec, wa neɛreḍ ad nefhem d acu i iḍerrun di tmurt n Lezzayer. Sya ar azekka, ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d sslam n Rebbi.